Ia, e ala iā Iesu Keriso, lo matou ola ma lo matou faavae. E faavae i le Atua Samoa. Toe faatalofa atu i le maaimo mai o le tatou atunuu o le sosooga nei o le tatou polokalame o le Siapo Lautele e maua le avanoa e talanoa ai ma le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tatau a Tagata le HRPP le Susuga a Tuilaepa Aiono Dr Sailele Malielegaoi. Faatalofa atu ua toe maua lenei avanoa o le ta polokalame sa misi mai le lava i aso ona o tuatuagia lau Afioga i le Taitai. Ia, faatalofa atu foi i lau Susuga i le Alii Faasalalau, lau Susuga Sooalo. Ia, nai avanoa foi nei e mafai ai ona saili mai se manatu ma faaali se manatu o lenei Vaega Faaupufai e mafai ona fesoasoani foi i le Malo pe luitauina ai foi nisi o faaiuga fai a le tatou Malo, aua o le matou tu ia ma aga masani o se Vaega Faaupufai e avatu ai ni manatu e ese ai ma manatu o le Malo. O le mea muamua lava lea ua talanoa ai foi ma ta faasoa foi a maimoa mai le atunuu, e pei lava mai le amataga lava e pei na o lau Afioga lava sa masani lava e fai lava au polokalame vaiaso uma, vaiaso uma. Ae pei la o lea ua tau matau atu e pei o lea ua faapena mai foi Laauli ma le latou vaega. Ua fai foi le latou polokalame i Aso Faraile uma ma le au Tusitala. A o lea foi la e pei ua faapena ma le agai mai o le Afioga i le Palemia latou ia. Pau lava le poga pei e tau tuai laitiiti lava le Palemia i isi taimi ae pei o latou lea e tumalo. O le a sou oe silasila i ai? E o se tulaga lelei. Ia. Ma e manatua foi, o lo o i le taimi ou te le i alu ese, sa faasalalau mai i faatulagaga o Malo o lo o aloaia ai le aiatatau faaali saoloto finagalo. O tatou 20. O se atunuu pito laitiiti lea ua maualuga lona tulaga. O isi atunuu o le Pasefika e maua mai lalo. Na o Niu Sila ma Ausetalia sa muamua atu nai lo tatou. E ku 42 ia ia Amerika. A o Amerika le Malo tele e tau solomua i le mea lea o le saolotoga o tagata e faaali o latou finagalo saoloto. E manatua foi, e i ai foi Tulafono. E le faapea o le saolotoga ona soona fai ai lea, aua e i ai foi le tulaga e ono molia ai pe a faaali ni finagalo e tau faasese. E pei la o lenei, e i ai ia saunoaga foi o le a le Komesina o Leoleo lea sa faasilasila, o le a faasolosolo lava ona agai atu i o tatou tagata ia i fafo i Niu Sila ma Amerika e molia faasolitulafono. Ma e i ai ia tulaga foi e faava o Malo e mafai ai ona aumai tagata nei i inei e le latou te faafeagai ma tuuaiga. E mea la e masani ai Malo. A o lea la ou te faalogo atu i le au fia popoto ia i Niu Sila, e i ai latou aiatatau, latou sitiseni o Niu Sila. A o lea foi e sitiseni i Samoa. A o lea e i ai le tatou Tulafono Faavae o lo o aumai ai so o se sitiseni Samoa e faia se tuuaiga i fafo a solitulafono. o le a avea o se solitulafono agai i le Malo ma tagata o Samoa, ona aumai loa lea i inei e fai ai. Oi, o la e i ai le Tulafono. Okay. Faavae, o le Tulafono Faavae. Ia, ona aumai ai loa la e fesootai loa le tatou Malo aemaise le leoleo i fafo. Ia ona saesai mai ai lava lea ma aumai fafo i inei e, a. E manatua foi le mea lea e tupu nei ia Amerika, a. Ua iu lava ina faalele le vaalele o Amerika e faafoi ai tagata solitulafono faapea, a. Ae ova i le 150 ia tatou tagata solitulafono i Amerika ua faafoi mai, a, i nei tausaga e tele. Ae taimi la lenei, e leai loa ia ni vaalele, matua faalele mai lava e Amerika le vaalele e faalele mai ai. O lau fesoasoani la lena ia i latou ia e soona lafo mai ni upu i inei i Amerika, aua ne i tou faapea o tou lalafi i ina ona malu ai lea o outou. E afai o lea ua ova i le 150 ia na aumai, faigofie lava ona aumai foi ma outou. O le a sou, o le a sou silafia aua o oe lea e te taitai i le Itu Agai? Ia o lea foi lava e moi lava i le tulaga e pei ona i ai ia Vaega Faaupufai. Ae ou te matau lava i lau Afioga e i ai lava lou faaaloalo i le Tamaitai Palemia. O le a sou silafia i ai i tagata ia e lalafo mai faamatalaga, taua ia o faamatalaga le migao agai i le Taitai o le Malo? E manatua po o le a lava feeseeseaiga foi a Vaega Faaupufai i le va o matou ma le Malo ma le Taitai o le Malo, a o le Palemia o tatou uma, o tagata uma o le atunuu lenei. E oo foi i le taimi a o Palemia Tofilau o Palemia, ia o le a foi upu soona lafo mai a Tupu o Laefi, ae i ai lava le va fealoaloai. Ia aemaise foi pe a uma le matou fono, faatoa uma ni feiloaiga i totonu ma ni upu felafoai, e ono mai lava lea i fafo talie ma inu le matou ti. Ia ae faapea mai foi, ua laki, ua e sao i sia mea, ia faatali la oe, ia ma alu lava le talie. O nei la, sole ua leai se mea faapena. E, ua ese lenei taimi. Ioe, o le, ae afua mai lava i le tama lea, Laauli. Ua nofo ma faamasani ia le nofoaiga fou, a, e faasiugatua foi lele, toe lava ina pei e omai e a foi e faatupu faalavelave. E pei e fou le nofoaiga. E fou, fou uma nei mea, mea leaga uma nei. Ua oo i aiga o va le fogavaa. Ua va. Ae i ai lava le isi mea taua, na ou faatoa ou feiloai i le tagata e igoa ia Aiono Luaiva, sau ananafi. Ia mai Ausetalia. Mai Ausetalia. Faatoa ou vaai lea i le tagata. E pei o si tama ai foi lea lea na faasalalau mai lona ata i le taimi po o le 2021 pea o lea ua e faatonuina e alu e faaoo ea po o le a le saoga o le tala lea na. Faapea e alu e. Ioe, e manatua foi, e i ai lava mafutaga foi sa fai e te i lava ua tu lea pue le tagata, pue le tagata. Ia, e le i o se mea leaga lena mea. O le pue o le ata, pue o le ata, pei e fiafia e ona tuu lea i luga, a o sa ou feiloai i le Palemia o Samoa, sa ou feiloai. Ia, o lea la ou te aware i le, lea ou te malamalama lelei pe a sau lea manao e pue se ata. Ai la pe ana sau se tama pue sona ata, a, se ma ata, ou te pei ana i ai ma sona alo. Na alu lea. Ae po ua leva, a. Na alu lea nofo i Ausetalia. Ia foi la se tama ua nofo ma tuu i luga a le ata po o tuu i luga ia silasila mai ai ona aiga. Ae alu atu la ma le faasalalauga i le isi aso. Ia, le ata tonu lava lea o le tagata lea ua uma ona faatonu atu i le epasau i Faga. Fasioti au. Pei e poto tele le tama e fai ni tuuaiga e faatupu ai le alofa o tagata ia te ia, aemaise o le alu atu e sue tupe, ma lafo ai tupe ia te ia. O le matua poto leaga o le tama lea. Ia, o isi ana faasalalauga na ou tuu, na ou nofo ma ave lau fanau e faafaigaluega. i totonu o le Malo, a o lea e i ai le faiga faavae. E te, e a foi, e avanoa uma lava fanau a Samoa e o e talosaga i le Komiti e a foi i se tulaga ua faasalalau. E le taua po o ai le matua o tama, ae taua le tagata ua agavaa, ua maualuluga ia aoaoga, maua tikeri, e tutusa uma ai fanau a Samoa. Ae alu fai faasalalauga faapea, a, ma talitonu i ai tagata. Ia aua o isi faasalalauga sa agiga foi ai lava i taimi o le ua e faataua fanua ia Saina, ua fai fanua ma pisinisi ma teugatupe a nai nai ou alo i atunuu i fafo. A lea o le a oo mea o le a toe fai le isi palota e le o i ai lava se faamaoniga. Ia aua foi, e matua leai lava, e faapefea ona maua e sau fanau ni tupe faatoe se fanua? E le, e oo mai nei e leai ma se isi o sau fanau o mafai ona faatau se fanua i Niu Sila po o se isi lava mea. Ae faigofie lava foi ona o sue, aua e faaiu uma ia te au. Ia e sao. E faigofie ona o sue. O lea la ua uma ona ou fai i ai, o e sue mai se mea tasi, e oo mai nei e leai lava ma se mea. E leai ma se mea e tasi e faamaonia ai ia ni tuuaiga matuia. O lea la ua oo mai i le taimi lenei, lea ua iu ina fagafagau mai ma tuuaiga pepelo sa fai. Lea ua iu lava ina toe fetuiai ai latou. O le sala lena o le tagata amio leaga. Lau Afioga, o lea ua matau atu, ua amata ona faamalosia ona resitala tagata fou e fia o i galuega faavaitaimi i Ofisa o Fono Faavae i itumalo taitasi. E fou lea faiga, aua o outou na faia le galuega faavaitaimi, a o lea ua omai le FAST fai mai, tamaiti fou uma e fia o i galuega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia, e o i Fono Faavae e lesitala mai ai. O le a sou finagalo? O le mea lena, e afua uma lava i luga o le manatu faapito. O lona uiga e avatu loa tagata o matou itumalo taofi. Se ua e oo lava i mea nei o ula. Ua nofo ma fai mai o ula mumu, o ula a le HRPP, o ula e le Ena, a. Ena, o ula a le A le FAST. A le FAST. Ua faapolokikia uma mea uma. E oo ai ma mea o ula. E oo i laei i totonu. Lanu, a. E oo i lanu i totonu. Ua faa ua fai mea faaeseese ai tagata. Pei ua fevaevaea'i. Ua atili vaevaea'i ia le atunuu. Lea la ua toe ifo. Lea ua toe ifo ia latou. Tusa e pei o le mea na latou fafaua, lea ua toe tautau ai. Lea ua toe pei lava o upu foi, o le laau ana fafau na manu, a, na iu lava ina toe tautau ai. Mea ia sa latou fafau. A o le faipule lea, e faatupua uma na o mafaufauga leaga i luga o isi mafaufauga leaga e na te faia. E pei ua tau matamataita tagata faigaluega o le Malo i luga o le social media, le campaign lea a le tofa Vui foi lea masina lea alu nei i Amerika. Lea ua faapea mai lana saunoaga, ua tatau ona aumai le system a Amerika e faaaoga e Samoa. A aumai le Malo fou i totonu, aveese uma lava tagata faigaluega lea e i ai ae aumai isi tagata fou. E pei la o se mea e pei ua ua kui ai le fatu o tagata faigaluega a le Malo lea e i ai nei, pei ua le fiafia. O le tulaga lava ia o faigamalo o le taupulega, e o atu ma o ese Malo ae tumau tagata faigaluega tomai agavaa. Ae tupu loa le mea lena, aemaise lava la se atunuu laitiiti e le tele ni tagata tomai o i ai ma agavaa lelei, tagata faamaoni e i ai Samoa. E la la le mea lea na tupu, e o atu loa se vaega o atu i totonu, ua avatu loa latou uo ma o latou aiga. E oo lava i uo na tutuli mai i galuega. Toe aumai uma. Lima tago ese toe aumai uma i totonu. O le leaga lena o ituaiga Malo. E oo lava ia Amerika i le taimi lenei, ua inosia ai le Malo o Amerika. le avatu o tagata e leai se poto masani. Na o atu lea ma latou faiga faapito ma faaauau ai pea. E le i faigaluega le tagata lena e le i lelei foi. Lea na nofo i Ausetalia, tuli mai lea mea, tuli ane i lea mea, i Ausetalia. E oo foi lava i lona ia nuu. Na omai le nuu ia te au i le isi vaitaimi e sue po o fea o i ai e vaai mai o lea e alu atu lona ata, po o te iloa le mea la e i ai, e fia feiloai ai. Ou fai atu lea i ai, ou te le iloa, na o le pau lava le mea o la e, o le ata na aumai e le Observer e tu i lalo o le fai. Ia se i o la e vaai po o fea se fai o la e nofo ai. O lau tala lena lea na fai. Ae fai mai le tala a le nuu, o le tagata lena, na sau faavalea le latou nuu. E toto manioka. O le a alu e aumai se isi kima e avatu ai. Ia la ua pala manioka. Ua leai se isi ave i ai. A ua fiu e sue. O lea la fai mai ua latou suia le igoa. Ua le o toe Vui Masina, a ua Vui Manioka. A o le atamai lava o le tagata i le mea lea o le foi o le o le o le o le tau faasee, tau faavalea. O le matua poto e tau faavalea. E aofia ai ma le tau faavalea o nisi o tina. E leai sona toalua. A o lona uiga o le mea e alu i ai Vui, ia alu atu foi faavalea lea loomatua. Alu atu i lea mea, e le iloa pe sau nei foi. Ua i ai foi se isi loomatua faavalea i le mea lea e fealuai ai nei i Amerika. Malo. E, o le saunoaga lea na e saunoa i le Aso Gafua, i le Komisi Suesue foi lea fai mai ai Olo, Fiti vaai le Afioga i le Minisita, a o lea e saunoa le Afioga i le Palemia, e pei e tau le au i ai le finagalo o le Palemia e fai se Komisi Suesue. E pei o lea e lilifa le finagalo o le Palemia, fai muamua le mea e tatau ona fai. Ae pei la e foliga mai o lea e pei e tau aiga le finagalo o le Palemia i lou finagalo na i ai. E te lagolagoina? La e sau sao lava Fiame i le mea e tatau ona fai. Ia la e sao le Palemia. Ia o le a fai nga Komisi Suesue, ae le fai muamua mea ia e faaletonu. E leai lava ma se taua o lena mea o le sue po o ai lea na mafua ai sue po o ai. O na lea e mumu ai moli. Ia, e sao. A sue la le tagata na sese, e ala, e ti atu ai la moli ua mumu. Na la e sao le Palemia. Ae o le mea moi lava, e pei lava ona ou fai atu ai, faaaogasese o le $70 miliona lea sa i ai. Lea na sefe mai le. Lea na sefe mai, a i ai ni faaletonu, ona tapatapa lea i ai. O le isi mea, o le mea pito faaletonu lava tele la lea e i ai nei, o le lē fai ma siaki ia ma maintain ia afi. O lona uiga talu lava ona tulai atu ia le Minisita, ma leai ai lava ma se maintenance na faia o nei afi. Lea la ua tagi mai afi, pepe loa, ae o sue mai afi aisi mataga tele lea mea. O le o sue mai ni afi o i ai mai Fiti, ma tatalo ia Fiti. Faapea fea ona tatou o ia Fiti? O tatou lea ua maualuga le tamaoaiga nai lo Fiti i lalo o le faatulagaga. Faafefea ona o tagata tatou i Fiti? O la e vaavaai maualuga Fiti i tatou tagata e atamamai tele. E faafefea ona toe o ia Niu Sila? O le matua luma o Samoa o le mea lea ua i ai. E tusa faatusatusa le mea lea, tusa ua tatou toe foi i le 50 tausaga talu ai. 50 tausaga talu ai. Mataga. O le matua luma o le tatou atunuu. Le o aisi solo faapea. Pau lava le mea, faatau ni afi fou. A lea la na aumai afi fou, o a la na afi na aumai? O lona uiga, o ni afi ua tiai, ai na toe faafou e se isi. Ona aumai lea po o ni tau foi ni afi fou ia na aumai ai, o le ma faavalea ai ia le tatou atunuu. Ae o le mea tonu lava sa i ai, sa i ai le kamupani o inisinia foi lea na vaaia le afi. ua masani i mea e tatau ona siaki ma toe faafou ma toe faafou ma toe faafou. A o le a le mea la tupu? Ana olo atu o Olo tuli. Tutuli ia le kamupani inisinia. Ia la la, o nga lea, o taatia ai lava lea, ua matua leai lava ma se, ma se toe siakiina o afi nei. Po o le mafuaaga lena, a. E le gata i le le siakia o afi ma faafou afi, ae faaaoga ma toe faaaoga sese ia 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 tupe a le Faalapotopotoga. Lea la ua tagi mai, o le mea e tatau ona fai, o le mea lea e tatau ona fai. Ia. Faatau mai ni afi fou. Afi fou. A o i ai se tupe? Taofi uma ia ia foi ia. Miliona. Ni miliona ma ni miliona o i ai. Ia. E, i nisi poloketi taofi. Ia. Poloketi pito sili lea o taua i le taimi lea. Sa. Taimi lenei. E, o le mea ou te ofo ai, o le toatele o ana faufautua la e i ai i tamaitai. Fea o a mea faufautua na e ese ai ma le Pule Sili. E ese ai ma le Pule Sili. O le matua toatele o faufautua tamaitai la e i ai. Ia le Minisita? Le Minisita. Oh, okay. O le a la le mea ua le, ua le fai ai faufautua na e o ane, a. O le mea lea na, na i ai. Na fai loa le, le a foi le, le fautua foi lea a Fiame, a, faapitoa. Oo uma loa ia Minisita, fai uma a latou fautua. Ae faafefea le fautua sili o le o lo o pulea le Matagaluega? CEO. E faalogo i le CEO. A ua avatu aiga, a, a, ma e masani ai, ma faigauo, ua avatu nofonofo ai i totonu ma talatalanoa. Ae tele le totogi. Tupe a le Malo. E 80 ma tupu afe ai le totogi i le tausaga. Ia se vaai la. A lea e i ai le totogi o le CEO. Tele lena tupe maumau. A o le CEO, o ia o le pule, o ia na te fautua sili lena i le. Ae toe avatu ma nei tagata o ai. A maumau tupe sole. Na o le faamaumau tupe. O le alii lava lea o Olo e masani ona talanoa ai. Pei e mimita i le toatele o ana faufautua. E pau la le mea foi lele ua ou tau faanoanoa i le Minisita, ou te le iloa po o le a lou finagalo. O le manaia ia o le ata a le Minisita na e pei e tusi faapea lona lima i le taimi foi lea na fai mai ai, "That's my airport." Ou faapea la sa tatau ona toe tusi ma le isi ona lima foi lea faapea, "That's my power." Ae pei ua leai la se tala na i le taimi lea ua pe le power. Oh. Ia, o le mea tatau ona faapea, tusi lona lima faapea, O, o au e aga ia moli pepe uma ia. O au e aga uma moli pepe ia ou te pule ai. Le ala foi lena e pepe ai, leaga o lea ou te pule ai. Na o mea pepe lava mea ia e. Ae te iloa la Alii Tui, e i ai le mea malie, o le fast lava o le fast. Ae pei o lau tau matau atu, ia ua pei ua tuuai mai foi e Laauli ma le latou vaega i i Fiame ma le latou vaega le pe soo le paoa. A o mea ia e le i a, pei lava foi ona ou fai atu. Le fono, le fono foi lea na fai e le Toko. Ia ma kola Toko ma Oketopa i le tausaga lea. Ia Oketopa, Novema, Tesema, Ianuari, Fepuari, Mati, 5 masina talu ai. E le i amata le mea lena na tuai ai le amata, ua pe le moli. O ai na amata mai ai mea ia? Ae nofo ma toso i tua. O le vaega lea na mafua ai ona pepe. Ae nofo ma toso i tua. O le mea la e tatau ona fai, o le matua taofi o nisi mea. Ae o age e fai le mea lea. Aua ne i, ne i a foi, ne i toe pepe moli. Tele le aafiaga. Ae e mafai ona taofi nisi mea e le o. Ia, e manatua foi, e i ai le tupe faaleoleo. E sa na o le pasene e la e sau i totonu o le, a, ia, i totonu o le, o le, o le tatou faavae, na o le 1%. Ia, e le lava mo mea o mea faafuasei, e le i mafaufau i ai. Ona ou nofo loa lea i le 2006, Ma ave le teuteuga i le Faavae sii i luga i le 3%, 3% o le paketi. Ia afai la o le paketi e piliona, a, ia, e faitau selau ma selau miliona le a foi le tupe. Le 3% lea faaleoleo. A. Fea o i ai lena tupe? Ia, e sao. Ioe. O le mea lena lea sa faaigoa o tupe le faatagaina. A, faatoa faataga mulimuli ae tua i ai le Malo pe a oo ina tulai mai ni faaletonu. Fea o i ai? O lona uiga, ua leai foi. Leai se mea. A. O le mea lena, o le tulaga lena faigata tele mo mea o tagata e o atu e lote mea tetele nei. E, e a foi e piopio, toe le malamalama. A. Toe tasi lau fesili lau Afioga i le ta polokalame. Ua tele lafoga e lalafo e le Matagaluega o Leoleo. Upuia le latou galuega, ua lalau e nisi le corrupt ma le a. A. Ia a lea na tali le Komesina, o la e fai lava le latou galuega i le Tulafono e limataitaiina ai le latou galuega. O le a sou silafia? E sau ia Laauli le mea lena, i le manatu o Laauli, a uu loa e latou le power, a, tatau ona faalogo mai leoleo e le faapena tatou. Ua leva foi ona ou faamatala i le tama lea i le taimi sa i totonu o le Kapeneta, i le sau ia te au faaaoga lou power e taofi ai le moliaga o ia, a. I luga o la faiga pisinisi i Peseta, lea na oo lava i le i le faamasinoga. Ae fai mai faaaoga lou power e taofi ai. O i ina tonu lava na ou manatu ai loa, oe e le moomia e au se tagata e i ai ni uiga piopio faufau faapenei. Ia o lau talaga foi taeao, aumai lau ua ou tapa lau Faamavae. E musu ai. E ona ou faatea loa lea o oe, ma faasalalau. Ia, e agaga loto lava o lau faatonuga, alu gugu lava. Ae ua ta le iloa po o fea e maua mai ai lenei lototele e fai nei e faamalolo atu e Fiame, ae alu ma valo mai tua o le a na o le a na fai se auala e aveese faamalosi ai Fiame. O Fiame lava ia, o le mea moni ia, e tatau ona malolo, leaga o lea ua le o toe ogatasi ma le Faavae ia lana taitaiga. O lona uiga la, e le gata la o lea e molia e leoleo ua solitulafono, ae oo foi la ia Fiame, ua le talafeagai foi ona toe faaauau. A o lea na manino, e malie le saunoaga a Laauli na fai i le fono a le Palemene talu ai nei. O ana upu ia, Fiame, ou te le i alu atu ia te oe, ou te le i fai atu ia te oe e aveese ou moliaga. Ae na ou fai atu ia te oe, e te silasila lelei i le mea lenei o ou aafiaga pe a oo ai. Faapea, o le a le uiga o ia ituaiga saunoaga? E poto tele faaupu. Ou te le iloa po o le poto e faaupu, po o le le malamalama i ana faaupuga. O la e aafia. O le mea la lea e tupu mai i lou mafaufau, latou uma lava nei e talitonu i ai. O le a so outou iloa i le mea lea e a foi e fai mai ai Laauli, e amiotonu, e le aafia ia, ae nofo ma tolo faamasinoga. Ae nofo ma tolotolo e fefe e vave fai le faamasinoga. O le a la le uiga o ia mea? O la e fefe e fai le faamasinoga. O le a le mea e fefe ai? Afai o la e sao, ua leva ona alu i tai ma fai se vave fai le faamasinoga. Ia vave kilia ai foi lona suafa. Ona le, a o la e fai lava le galuega a leoleo. E le mafai ona o ese leoleo, e fai lava, la e puipui i lalo o le latou foi Tulafono. Ma e oo lava ia Vaai, na molia e leoleo. O e atagia ai i ina le loloto o le tofa ma le malamalama o Vaai i le Tulafono o le amiotonu. A lea la ua sau le le a foi ia le alii lea o Laauli, matua le malamalama i le taua o le galuega a leoleo la e fai. E fesoasoani foi ia te ia. A ua asau nei moliaga, a, ae sao ia, ona kilia ai lea o lona igoa. A, a o lau tala ia latou uma nei ua faavalea uma atu ai lava, ia mamao la outou vaai. Leaga ua uma ona outou silafia, a fai atu lava ia Laauli e tiga ona outou iloa o na e sese ae o ai lava, o ai lava ma le iloa o la e sese, aemaise o le faaaogaina o tou tupe. Mataga tele ia mea. Malo, faafetai. O lena ua faafofoga maimoa mai le atunuu i le taunuuga o le polokalame o le Siapo Lautele. Talanoaga ma le Taitai o le HRPP. Se isi faaopoopoga o le vaiaso fou, faasoifua ia. O le matou tatalo lea e ala iā Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou.